Di phone ba le solution no Xiaomi ya thauk tha de Xiaomi mho ba Redmi ba Redmi ya thauk tha de a long mai mai na ba na pi thong jaw ba de user review tag channel ya ni pi lo pyan le chou su lai ba de Zigwet the ma awe tin song phone so pi lo aku chain ma Zigwet the ma nen nen li name ji ni de reviewer ja de ma a pyo mya ni de phone lo shi ya ba ya Di phone ba le solution no Xiaomi ya thauk tha de Xiaomi mho ba Redmi ba Redmi ya thauk tha de Note 12 Pro ba no a so ဒီ line နဲ့အကြောင်းကျွန်တော်နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့ငယ်တော့လိုမျိုးစာနှွေးတယ်လိုမျိုးပြန်ရင်အရှိတွေနဲ့ကျွန်တော်ပြန်နှွေးပေးမယ် mid range တွေ ਨੇ upper mid range တွေ flashy killer တွေကိုအဓိကသွားတဲ့ phone လို့ပြောလို့ရှင်တော့ပို့ပြီးတော့မှန်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဓိက Redmi ရဲ့ဒါသူ့ရဲ့ user ကြပေါ့နော်အဲဒီထဲမှာမှဒီ Note series ကကြတော့ဘယ်တဲ့ကိုသွားလဲဆိုတော့ Note series ကကြတော့ upper mid range နောက်ကိုသွားတဲ့ phone ပေါ့နော်အဓိကတော့ flashy တွေတော့မမှီပါဘူး flashy killer လည်းမဟုတ်ဘူး တကယ်တကယ်အပါမင်းရိတ်ရောက်ကိုပဲအဓိကတာဂက်ထားပြီးတော့သွားတဲ့ဖုန်းပေါ့နော်ဒီနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဖုန်းကစပြီးတော့မိတ်ဆက်လိုက်ကြတဲ့ဈေးကွက်ထဲမှာနည်းနည်းလေး ပေးမှာဒီဖုန်းနေရာအခုရတဲ့အထဲမှာပါသွားတယ်လို့ပြောရမှာပါနော်ဆိုတော့လူအနေထားကြောင့်ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာလုတ်ပေးမယ့် product ကတော့ Redmi Note 12 Pro ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းဒီ video ဆုံးနဲ့ဒီ live ပါကြီးကြီးခန်းစားပြီးတော့ညောင်းနေပါတယ် video လေးကိုကျွန်တော်အခုပဲစားလိုက်တာပေါ့စပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ Redmi Note 12 Pro ဒီလိုင်းထဲမှာ Redmi Note 12 ရယ်Redmi Note 12 Pro ရယ်Redmi Note 12 Pro Plus ရယ်Redmi Note 12 Pro Explorer Edition မလို့မော်တာ Explorer Edition ရဲ့လေးမျိုးရှိတယ်ဆိုအဲ့ဒီထဲမှာ Redmi Note 12 Pro ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာလုတ်ပေးမယ့် product ကဒီထဲမှာကျွန်တော်စမ်းလိုက်တဲ့ထဲမှာတော့အဝယ်အသင့်ဆုံး phone လို့ပြောလို့ရှင်တော့ပို့ပြီးတော့မှန်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဓိကအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ Press to Performance တော်တော်လေးမိုက်တယ်ဘေးပေါင်တွေကဖလက်အက်ဒက်ဒီဇိုင်းလေးတောင်းပေါင်ဒီဇိုင်းလေးကိုသုံးထားပေးတယ်ကင်ရလက်ထဲမှာကွန်ဖော်တေဘယ်တော်တော်လေးဖြစ်တယ် grip တော်တော်လေးမိုက်တယ်ပြီးတော့ဒစ်စပလေးကိုကျွန်တော်ကစက်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ 6.7 inches ကိုမှာဒါစူပါအမ်လော့ကိုသုံးထားပေးတယ်ဒါ120Hz refresh rate ရတယ်အမြင့်ဆုံးပေါ့နော်ပြီးတော့ဒါမဲ့တော့ brightness နည်းနည်းတော့နည်းတယ်ဗျ brightness ကသူကတထောင်တောင်မပြည့်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့နေရောင်ထဲမှာကြည့်မယ်ပါညာဆိုတော့နည်းလေးမိန့်တိန်တိန်ကန်ခန်းစားချက်လေးတော့ခန်းစားရလိမ့်မယ်ဒါလေးတစ်ခုပဲကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြောစရာရှိတယ်ပေါ့နော် အပြီးတော့ဒီ HDR 10+ Dolby Vision 1 billion colors ဒါရီရဲ့ support ဖြစ်တယ်ဒီမှာတခုပြောလို့ရှိတယ်ဒီကောင်းကိုအဓိက RAM ပေးထားတဲ့အဆိုစီကကျွန်တော် ပြတာဒါအဲ့လိုမျိုးခံစားချက်ကြီးရောခံစားကျွန်တော်မပြောပြတော့ကျွန်တော်ဟိုပုံရှိလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်မယ်လူပြဿနာလေးရောနည်းနည်းလေးရောရှိတယ်အဲဆိုတော့ဒီလောက်ပဲပေါ့နော်ဟိုကြံတာဒီစပလေးတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒီကောင်းရဲ့ဈေးတန်သူ့စီမှာပြန်ရတဲ့သူ့ရဲ့ ဖတ်ချာဂျင်ဘူးထဲမှာအောက်အော့ဖ်ဒါဘောက်စ်တခါတည်းပါတယ်ဒါပေမဲ့120W လောက်တော့သူကမြန်မာတော့မဟုတ်ဘူးပါဗျာ67W ကိုငါးတော့အမေဂျ်ကိုဇီရိုတူ100အတွက်သွင်းမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့သူတို့ကြင်ညာထားတဲ့ပုံတိုင်းဆိုလို့ရှင်တော့မိနစ်40လောက်နဲ့ပြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တကယ်စမ်းကြည့်ရအနေထားတိုင်းဆိုလို့ရှင်တော့ဒါ45 minutes to 50 minutes လောက်တော့သူကအချိန်ပေးရတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့ရှိတယ်ပ
heavy or phone and မျက်နှာနဲ့မခွာကပ်နေရဲ့လူမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါက 2 ရက်လောက်တည်းရော AC သုံးလို့ရတဲ့ battery performance တစ်ခုမှာတော့ရှိရပါတော့။
Abiyo happy moda, dah terawali kau ni. Kau nong dah Xiaomi Redmi phone ni, guna bayi masa ni, bau mana masih ob ya. Terus ye entry serial lu abiyo, jangan phone ni kau nong mah. Happy dia, dekai jamie sura kau ni, ibet happy dia, jombi rasro. Di kau mana? Happy moda terawali kau ni, premium quality terawali kanzar ya, ob ya. Terawali kau ni happy moda uteh rabi de. Sabiyo abiyo masa tu sih, di kau gua di kau Redmi thare SOC diamonds di tertangsi sura. SOC itu kuat tu, tau mesti ada, bukan? So, yang ni stable pih biru, tajam ni dek SOC itu kurang, mahu dia utai me performance terawali kau ni, bigger ni kah performance tergoda di kau ni ni lebih biru, tu ni pasal aku biru mian lah, lu biru yah le, daily usage dek yang sembir le, kini boleh balau sah mesurusian sembir le, yang graphic intense pih balau sura, yang sih empat dua balau sah mesurusian, no ni ni frame rate dek biru sih ni graphic dek ni show biru sah mayam ni dah cukup marah sih le, yang ni tensolai mesurusian, mayau lu mahu yah le. Permau tu yang saya membaca na, ayam bulam eh, tu dia yang saya membaca na, frame rate dia jalan lima. Warna so, tengok ipin lima. Adi baca na, apa pih cium solusian no. Tak ada sahaja kerja graphic dia, frame rate dia, cah dia solar, bu dia sembil lima. Warna, asal kamera bay. Jono default mah, amaya zombay kamera bay lu pilih aje. 50 megapixel belau tau mita barai, 8 megapixel belau tau mita barai. Dah garo, oh on bawa mah advertise ni nanti tu tebi tabe me. Tergerak je jenaru first hands on ni nanti lah mah tungjia ni lah mah soino. Kamera, jenawa kamera tu, bahamau, yang ni tu dah biang le doa lu makan zau bano. Dah liru kulo ni nanti lu biang usi le. Dah mah dah ni nanti tu dah biang kau nara solusiono jenaru ni nengka recommend belu yang kau mah pibe me. Makau no belum mau jenar rekomend tapi dia belum mayau puno. So overall conclusion jenar pihon cobi dia biawa mesurusian ye. Kau daily usage bawa bane di sekurang liu bawa bawa tutul lele ne belusian dah. Kini le bawa bawa lau saw me bawa bawa mau bawa kini drama solu ya bane. Kini drama saw me heavy usage tau me. Alam new resolution atau liu simpi le dah be me di Kamera bayi ni betul biru, di ka arta biru, lama dua solusian, atau cina tay biru, am be jembulu be biru ama, wano. So cina ni thar lama, ziarah aku cina mahu me solusian, atau tapi ni nguzia ada zaman ni ni dua jam, cina le ziarah jadi biru me biru na, dah me. Ati cina solusian, atau cina di ni cina di video ni deh ni ka ziu cina taji biru, cina di bawah cama api biru, di bawah cama api biru, cina ama teh biru thar me, wano. Dah di ziu ni masih lebo. Kau fan zaji dua biar lu melayu, tapi ni ni nguzia macam ini, terus le zia terlajar ipin ini, jono le di lau wenye macam ni, sebab usaha lu jono biar betah me, so lu jemin lu belum yutih musa mila le si le, Redmi Note 12 Pro berway amla, Note 12 Pro Plus juga berday amla, Redmi Note 12 ye di Explorer Edition berdua amla, yudin le pesisir le Redmi Note 12 gua berway biar kaya amla. Kuat musa jadi, awak komen nama, wujud video juga video ya, bade. Cucu begai jadi, tu dia orang cintai orang, cintu mian itu mara. Jangan channel itu jangan terrestrosian, no like dan subscribe dan ini biar kunjungi bawa. Jangan orang nauta video tu jama, pianesu ni jarak.